Walit tid i d-yettwalin TQ5, saki tinebgit-nneɣ, ad nruḥ ar Bgayet, ar Uqbu. Dinna tettidir yiwet akken n tnaẓurt i d-twalam d acḥal iseggasen aya. Aṭas yelḥa umeslay fell-as, medden akk mi d-teffeɣ, wehmen di ṣṣut-is, wehmen akk di les reprises i txeddem, les reprises ackitent, Liza tefka-as une touche akka moderniste, s wudem atrar. Taki Tayaqut Kutama, azul Tayaqut. Azul fell-awen, tanemmirt i wid i d-ismeḥsisen, tanemmirt i wid i yettenkurajin, tanemmirt i kunwi i d-iɛerḍen ad d-iniɣ. A Tayaqut, acu i d-iwwin lwelha ɣur-m, d lklip-agi amaynut i txedmeḍ ɣef ḥaruq leɣwabi-agi, yak les forêts ireqqen akka seg useggas ar useggas, tewweḍ yiwet lḥala anda ur tettuɣal ara pratiquement, d ulaqrar tura ad tili la conscience meqqret i wakken ad nqabel annect-agi. Maca uqbel ad nawi amsaya ɣef annect-agi, ur nesken à la fin di taggara lklip-agi amaynut i txedmeḍ, u am nini tanemmirt i d-tefkiḍ i TQ5 azref i wakken ad t-id-nesɛeddi. A wi yufan ad d-tiniḍ d anta-tt Tayaqut Kutama. Tayaqut d tanaẓurt iderwcen ɣef lfen, ɣef la chanson, deg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt. Donc, peut-être mes premiers pas, bdiɣ s la musique akked la chanson taqbaylit, taṛumit, neɣ ciṭuḥ taɛrabt, ciṭuḥ n teglizit. Deg wasmi lliɣ 5 snin di leɛmer-iw, bdan waytma sseḥfaḍen-iyi la musique, la guitare, ataya. Donc, bdiɣ deg wasmi lliɣ mecṭuḥeɣ. Wwiɣ-tt-id kan akkenni. Donc, tudert-inu, la musique m'a accompagnée. Donc, c'est deg wasmi telliḍ mecṭuḥet i m-tekcem akkaki taẓuri-agi deg wul-im, neɣ? Voilà. Deg wasmi meẓẓiyeɣ. Deg wasmi meẓẓiyeɣ. Kemmini, a Tayaqut, mi tmeqqreḍ akkaki, teslaleḍ-d tarbaɛt i mu qqaren Kutama. A wi yufan ad d-tiniḍ ansi d-yekka wasmi-agi Kutama, iwacu Kutama? Xaṭer neẓra belli Kutama d Imaziɣen, d Iqbayliyen n yiwet n tallit. Ahat acu-agi icudd ar wanect-nni neɣ ala? Voilà, si Ǧiǧel alma d Bumerdas. Lpatla-agi akk isem-is les Kutama. Et l'appellation-agi-nni, d Rachid, d isem-nni n Kutama i s-iɛeǧben. Donc, d argaz-im Rachid i s-yefkan isem-agi n Kutama. Voilà. Argaz-im Rachid, nuɣal ɣur-s s telqayt, sya ɣer zdat ad nexdem yis tadwilt, ad d-iḥku acu ixeddem, acu yexdem, akka, Kutama. Ok. Ma ulac aɣilif tura, a Tayaqut, kemmini, d anta tizlit i tecnaḍ d tamezwarut, yakk akkaki, i d-yeffɣen akkaki deg uẓeṭṭa n tmetti, akken i nessen akka? Anta taɣect i d-ɣennaɣ à la télévision, neɣ anta taɣect i d-ɣennaɣ deg YouTube, anta? YouTube, télévision, akken i m-yehwa, ini-d akk l'historique-inem, c'est quoi le parcours-inem, amek i d-yebda? Tamenzut akk i s-nni-d s lḥut akked twekka n Sliman Ɛazem. Voilà. Après, ciṭuḥ ciṭuḥ anda telliḍ, il y avait aussi le premier album au départ, avec Rachid Kutama. Après, s leɛqel, s leɛqel, nɛedda deg les radios, nɛedda-d, les gens nous ont découvert akken. S leɛqel, s leɛqel, s wanda telliḍ, s lḥut akked twekka, voilà. S wannect-agi i bdiɣ, s tigi i bdiɣ. A Tayaqut, bac akken lɣaci ad kem-id-smektin d anta-tt Tayaqut, ad nruḥ ad nsel i twekka akked lḥut, acku mi d-teffeɣ yiwet tezlit n Sliman Ɛazem i yesɛan aṭas anamek, un sens très profond, c'est un sens de message de paix. A wi yufan ad nruḥ ad nsel, ad nuɣal ɣur-m. Cfiɣ yiwwas di lexrif, walaɣ kra n yemdanen msetbanen rrif rrif, iɣunam deg ifassen-nsen, ɣileɣ d tikti di nasif, ziɣ d lḥut i ttṣeggiden, ɣileɣ d tikti di nasif, ziɣ d lḥut i ttṣeggiden. La sseḥsabeɣ di lmux-iw, ufiɣ kulci deg-s ixleḍ. Ufiɣ kulci deg-s ixleḍ. Sliɣ i ṣṣut deg imeẓẓuɣen-iw, awal iǧub-d wayeḍ. Awal iǧub-d wayeḍ. Yenna-yas yiwen uḥutiw i twekka ansi d-ruḥeɣ. Yenna-yas yiwen uḥutiw i twekka ansi d-ruḥeɣ. Tawekka la tettergigi, di lmut-is la tettraǧu. Di lmut-is la tettraǧu. Tenna-yas ruḥ beɛd-iyi, aql-iyi deg-i deɛwessu. Aql-iyi deg-i deɛwessu. Ma yella teččiḍ-iyi, ula d kečč ad ak-terzu. Ma yella teččiḍ-iyi, ula d kečč ad ak-terzu. Yenna-yas nekk ad kem-ččeɣ, ad tsafreḍ mebɣir aɛwin. Ad tsafreḍ mebɣir aɛwin. Nekkni akka di lḥuma-nneɣ, nettɛic s lqudra n weḥnin. Nettɛic s lqudra n weḥnin. Yal ass lmektub-nneɣ d aman i t-id-yettawin. Yal ass lmektub-nneɣ d aman i t-id-yettawin. Cfiɣ yiwwas di lexrif, walaɣ kra n yemdanen, msetban rrif rrif, iɣunam deg ifassen-nsen, ɣileɣ d tiktilin asif, ziɣ d lḥut i ttṣeggiden, ɣileɣ d tiktilin asif, ziɣ d lḥut i ttṣeggiden. Tenna-yas ma tḥesseḍ-iyi-d, ad k-neṣḥeɣ ma di tamneḍ. Ad k-neṣḥeɣ ma di tamneḍ. Nekkini ceggɛen-iyi-d, yis-i ara d-ttwiṭṭfeḍ. Yis-i ara d-ttwiṭṭfeḍ. Di tṣennart cudden-iyi-d, mi teččiḍ ad temmeččeḍ. Di tṣennart cudden-iyi-d, mi teččiḍ ad temmeččeḍ. Aḥutiw yezzi dewwer, icum la tettraḥ lmut. Icum la tettraḥ lmut. Yetḥeyyer yebɣa ad iẓer, ma ifuk di ddunit lqut. Ma ifuk di ddunit lqut. Lerẓaq yakk yellan di lber, amek alamma glan s lḥut. Lerẓaq yakk yellan di lber, amek alamma glan s lḥut. Tǧub-it-id twekka, tenna-yas fukken lehdur. Tenna-yas fukken lehdur. Ddunit si zik akka, siwa tiḥila d ẓẓur. Siwa tiḥila d ẓẓur. Am ass-a am uzekka, d bunadem i d bu leɣrur. Am ass-a am uzekka, d bunadem i d bu leɣrur. Tamacahut d lmeɛna, af twekka akked lḥut. Af twekka akked lḥut. D acu i d ssebba lmeḥna, yekka-d si mmi-s n tmeṭṭut. Yekka-d si mmi-s n tmeṭṭut. S tḥilal akked ṣṣenɛa, yettawi yid-s lmut. S tḥilal akked ṣṣenɛa, yettawi yid-s lmut. Cfiɣ yiwwas di lexrif, walaɣ kra n yemdanen, msetban rrif rrif, iɣunam deg ifassen-nsen, ɣileɣ d tiktilin asif, ziɣ d lḥut i ttṣeggiden, ɣileɣ d tiktilin asif, ziɣ d lḥut i ttṣeggiden. Cfiɣ yiwwas di lexrif, walaɣ kra n yemdanen, msetban rrif rrif, iɣunam deg ifassen-nsen, ɣileɣ d tiktilin asif, ziɣ d lḥut i ttṣeggiden, ɣileɣ d tiktilin asif, ziɣ d lḥut i ttṣeggiden. Atan nuɣal-d ɣer Tayaqut, dɣa mi ttakki, ma d-tiniḍ ahat, mi d-teffeɣ, nekkini cfiɣ am ass-agi, cerweɣ mi sliɣ tikkelt tamezwarut, nniɣ-as, waw, nekkini ad d-iniɣ, bac kan ad d-iniɣ belli lliɣ d aselmad n tmaziɣt dagi di Ottawa, sɣarayeɣ tamaziɣt, je l'ai utilisé comme étant chanson qui véhicule un peu le texte-nni, tawekka d lḥut, nesɣara-t mliḥ, jemɛeɣ-d lmessage-ines, mbeɛd akken mi tt-nekfa, d aḍris, d tazlit-agi mi tt-xedmeɣ, u teɛǧeb-asen aṭas lɣaci, d'autant plus le montage il était formidable, donc yeɛǧeb-asen i warrac imecṭaḥ. Am d-iniɣ tanemmirt i wannect-agi. Tamaziɣt d ayen i yetttucin aṭas, ma lḥaǧa i xedmeɣ teɛǧeb akkagi i yimdanen, surtout i yigerdan imecṭaḥ. Très bien. Et mbeɛd akka, acu txedmeḍ akka, quel tube qui a fait un grand succès après Tawekka d lḥut, d anwa-t ɣur-m a Tayaqut Mini, le tube mi yeɛǧeb aṭas lɣaci, d'après toi? Le tube i xedmeɣ iɛǧeb-asen akk mliḥ i lɣaci, d la chanson, tazlit Arǧu-yi, n Wayt Meglet, mu ɛawdeɣ il y a 2 ans de ça, ɛamayen ayagi, akka. Elle a eu un grand succès, teɛǧeb-asen akk i medden. Et merci akk i wid i tt-iḥemmlen, i tt-ipartajin, voilà. Tanemmirt. Sinon, tella Philadelphia n Mark Knopfler aussi, que j'ai adapté, i rriɣ, umi xedmeɣ nnefs s teqbaylit, nnefs ǧǧiɣ-t s l'anglais, teɛǧeb-asen diɣen aṭas, aṭas i medden. C'est magnifique, les gens aiment ce qu'on fait, c'est bien, ça nous fait vraiment plaisir. Tanemmirt, donc tu t'attaques à un deuxième géant de la musique kabyle, la chanson kabyle, Lounis Ayt Mengellat, ad nruḥ ad nesmeḥsi Arǧu-yi, qqimet yid-neɣ. D'accord. Leɛca-wis d acu yeḍran s umeǧǧed taddart taxla. Lɣaci ffɣen si izenqan, tiziri tbedd ɣef yiẓra. Di tafat-nni d-ɛeddan, ayen akken i d-ɛebban yufrar-d nnig iqerra. Azekka-nni mi d-kkreɣ, tiɣri lɛibad ur as-sliɣ. Azekka-nni mi d-kkreɣ, tiɣri lɛibad ur as-sliɣ. Yani neṭṭlent ur ḥaḍreɣ, yili di taddart i lliɣ. Yani neṭṭlent ur ḥaḍreɣ, yili di taddart i lliɣ. Am win s-innan ad k-wteɣ, yerna ad k-ggalleɣ, ma tsuḍ ad d-ccetkiɣ. Am win s-innan ad k-wteɣ, yerna ad k-ggalleɣ, ma tsuḍ ad d-ccetkiɣ. Ayen akk i nehḍer, wissen ma d-yeḥḍer, yefka-t unabad i lexrif. Ma nniɣ-am ṣber, teẓriḍ ulayɣer, ḥfiḍ ṣṣber n bessif. Ma nru ma nehḍer, ma nsuɣ ma neqber, ayen ẓẓayen ur d-ittixfif. Arǧu-yi, arǧu-yi. Nnan wid i d-issawlen d lgirra i yezwaren, arǧu-yi. ɛeṭṭleɣ, teẓriḍ d acu d aɣ-yuɣen. D abrid ad ruḥeɣ, ayen iḍran qebleɣ, lexbar n wad yuɣalen. Ɣer din mi ara awḍeɣ, ad am-id-ketbeɣ, am-d-ḥkuɣ i d-yuɣen. Rǧu-yi, rǧu-yi. Widak i yettḍebbiren snulfan-iyi-d iɛdawen. Rǧu-yi. Ɣas mačči ttuli-ɣ d irfiqen-inu, ufiɣ udem-iw am wudmawen-nsen. Deg-sen ad twaliɣ, ɣer-sen ad tcabiɣ, yiwen uɛekkaz i ɣ-yewten. Ma teɣlim lliɣ, tellam mi ara ɣliɣ, di lmeḥna-nneɣ d atmaten. Rǧu-yi, rǧu-yi. Cekkeɛ-iyi ad nnaɣeɣ, wissen ahat ma d-uɣaleɣ. Rǧu-yi. Mi newweḍ ad twenseɣ deg waṭas yid-neɣ, ɛawden bɛid isem-nsen. Mi beddlen beddleɣ, leḥwayeǧ ay kkseɣ, rǧant ad d-yerr usfel. Imiren ugadeɣ, di ddqayeq ḥettbeɣ, wa d-yuɣalen ad awen-imel. Rǧu-yi, rǧu-yi. S azrar ɛellqen-iyi isem-iw, tamekḥelt gar ifassen-iw. Rǧu-yi. Tettuɣ-kem tikwal, yekkes-ikem wuzal, yekkes-ikem si gar wallen-iw. Aɣebbar azal, ur ḥwaǧen awal, d wid i itezzin di lmux-iw. Ass yekfan mazal, azekka d-yuɣal, ɛerqen-iyi leḥsab-iw. Rǧu-yi, rǧu-yi. Ṛṛmel s yiṭij yeḥma, ikemmel-as rṣaṣ yerɣa. Rǧu-yi. Sliɣ taqcict terna, semmi-yas lehna, ahat ad telhu d lfal. Neɛya di lgirra, d amennuɣ nerwa, ma ulac ad ɣ-d-irǧem wakal. Neḥzen mi nenɣa, nefreḥ mi d-negla, ad s-nekkes nnuba si ccwal. Rǧu-yi, rǧu-yi. Kul wa ad yuɣal s axxam-is akken ad yesfeḍ leǧraḥ-is. Rǧu-yi. Rǧu-yi, rǧu-yi. Ad d-uɣaleɣ ma d ɣur-m tura, mbeɛd akk, tura atan txedmeḍ yiwen akkenni n leklip, d acu kem-yewwin s annect-nni, akken ad txedmeḍ leklip ɣef ḥaruq n leɣwabi, les incendies i yettilin akka di tmurt n Leqbayel? D acu kem-yewwin s annect-nni, amek i m-d-tusa tekti? Nella netturni clip nniḍen, d'ailleurs, d lḥaǧa nniḍen akk, une reprise n Ṭawes Ɛemruc, un très très beau chant n Ṭawes Ɛemruc, on l'a adapté avec de la musique, nexdem lḥaǧa lɛali mliḥ mliḥ. Et en tournant, tma nufa akkenni deg leɣwabi reqqen deg ubrid et tout. Le réalisateur maintenant, il a eu l'idée de faire ce clip. Yenna-yaɣ-d composer une chanson, nexdem un truc, un petit clin d'œil, il y a un mois de ça. Et il s'appelle Samir Chemin, que je félicite vraiment pour son travail de haute qualité. Voilà, s wannect-agi d-yusa. Mais sinon, nella nxeddem un clip nniḍen, carrément. Ihi akka, teslam-d wid i d-yettwalin, Tayaqut, tenna-k belli d le réalisateur n leklip-agi Samir, llan xeddmen akkaki yiwen leklip ɣef wayen icudden ɣef tnaẓurt tameqqrant Ṭawes Ɛemruc, i neẓra daɣen d tama n taddart-is, ur tebɛid ara ɣef taddart n Tayaqut. Dɣa, mbeɛd akk i sina, Samir yenna-yas i Tayaqut, a wi yufan ad nexdem asenfar wayeḍ par rapport ayen i yettwali kulci iɣeɣ, yeffeɣ-d leklik-agi s wazal-is, ad d-twalim di taggara n tadiwit-agi, nekk akked Tayaqut. Ɛni am dinna kan, gar-aneɣ a Tayaqut, aql-aɣ nettqeṣṣir kan, belli kemmini tcubaḍ a Ṭawes Ɛemruc, asmi tella mecṭuḥet, ad kem-ttwaliɣ, yiwet la photo-ines, vraiment, tu lui ressembles, hein. Merci beaucoup. C'est un honneur pour moi. Ouais. Donc, Tayaqut, j'imagine, argaz-im, Rachid Koutama, d netta i yellan derrière les arrangements musicaux, maca, ma fehmeɣ mliḥ, les paroles, les musiques inem, di snat, am les paroles, am la musique. Tagi précisément, d nekk i ixedmen la musique, nekk i ixedmen les paroles. Les paroles et musique, d acu, c'est les arrangements, c'est le grand maestro, bien sûr, Rachid Koutama, comme d'habitude. D netta qui a transformé cette merveille, akken s-teslam, voilà. D'accord. Aseqsi aneggaru, axaṭer akka d taḥawact kan i wakken ad ẓren lɣaci lklip-agi yesɛan azal aṭas. Gar tamawt, ayen yelhan, a Tayaqut, taggara-yagi, aṭas akka inaẓuren iqbayliyen am kemmini rran lwelha-nsen i twennaḍt. Aṭas i d-yetteffɣen akka tezlatin ɣef twennaḍt, tella ayen umi qqaren la conscience environnementale. A wi yufan ad d-tiniḍ awal ɣef annect-agi. D ayen yelhan, ilaq, d lawan, vraiment, lɛebd ad yissin d acu-tt lqima n ugama, d acu-tt lqima n ttejra, d acu-tt lqima n lqaɛa, d acu-tt lqima n wayen yakk i s-d-yezzin. D lawan, vraiment, ad nissin les bénédictions-agi akk i ɣ-d-ifka Sidi Rebbi, ilaq ad tent-nḥader, ilaq ad nexdem par tous les moyens, win i d-yernan ciṭuḥ sɣur-s kan d aṭas. Ilaq vraiment ad d-akin lɛibad akken ad issinen, ad ẓren belli c'est des bénédictions, ilaq ad tent-nḥader. Akka. Ataya. Tanemmirt. Akka, ki sina yiwen lemtel akkenni, yenna-k belli, ẓran akk i t-id-yenna akkenni, c'est un, d yiwen yettwassnen, ur cfiɣ ɣef yisem-is, yenna-k belli la terre ne nous appartient pas, elle appartient à nos enfants, nos arrière-petits-enfants, ils nous l'ont prêtée, ils nous l'ont prêtée. Donc, a wi yufan, ad s-tt-nerr akken i tella. Akken i ɣ-tt-id-fkan. Uqbel ad nruḥ ad nesmeḥsis i tezlit-agi n Ḥaruq Lɣwabi, iyaw tura ad tt-id-nesmeḥsis, umana ad iniɣ, ad tt-iniɣ i Yaqut, ad d-tini awal-is aneggaru. Alors, xedmeɣ les reprises aṭas, ɛeǧbent i medden, mais j'aimerais bien medden ad découvrin aṭas lxedma-inu, parce que mačči ḥaca les reprises i ɣennaɣ. Je sais que yeɛǧeb l'album-inu amezwaru, yetteddu-d daɣen, nettheggi-d l'album wis sin. J'espère ad tili di lxaṭer-nwen, ad tili di lebɣi-nwen. Merci, tanemmirt. Justement, kan d-iniɣ, ma yella usenfar i d-iteddun, deg atni-t-id, il y a un deuxième album i d-ileḥḥun, ça sera ton deuxième, neɣ akka? Après, mazal ciṭuḥ kan ad yekfu. Ad t-id-nexdem. en marché, voilà. Ncallah ad wen-yeɛǧeb akkit. D ayen i yellan, d ayen i, voilà. Je crois qu'on a tout dit. On a tout dit, nenna-d kullec. Tanemmirt a Dda Yaqut, ma d kenwi, kennemti d-iqqimen yid-neɣ, ad d-iniɣ, qqimet yid-neɣ, ad twalim lklip-agi amaynut n Dda Yaqut Kutama. Anwa ara kem-iḥadden a lqaɛa, ṭuqqten ifassen n lexsara, fell-am rɣan ula d tasa. Times yexsin tayeḍ thegga, tuɣaleḍ ur tesɛiḍ lqima. Kemm i d-tezziḍ s ccbaḥa, ɣur-m irra-d wi bɣan lehna, i nekkni d acu mi d-nerra? Nettaǧǧa ṭṭlam ansa nɛedda, nejhel ur nesɛi tilisa. Ayen akka i tuɣ tebrek deg uqerra, ulawen ur neǧǧi amkan i ccbaḥa. Tudert ur d-tegri negret tezga. Xas ru ma yeẓri idammen tura. S ufus n wemdan ayagi, mi treqqeḍ alma cemmu d-yegri, alma tɣab tafat deg igenni. Ṭṭlam fell-am ad d-iɣelli. Ma yella nkemmel akka di tsusmi. Kemm tettbudduḍ s ccbaḥa, ɣur-m irra-d wi bɣan lehna, nekkni lxir mi d-nettarra. Nettaǧǧa ṭṭlam ansa nekka. Neṣber nɛedda tilisa. Ayen akka i tuɣ tebrek deg uqerra. ttejra, yesna ad teǧǧuǧeg lqaɛa. I tudert ad nenǧer tiregwa. Tebrek ad tt-id-nerr d ccbaḥa.